Qhov poj qaib es puag qe tsis raug qe piam tag, nej muab nws txo tawm los nws pheej vwm vwm nws tsis kam tsum li, nws pheej tseem cuab qhooj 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 qhem ho pheej tsis txawj nteg qe li, pheej zoo li no tsheej hli yuav ua li cas keb qhais li cas no na. Tham txog cov poj qaib nws puag qe na, tab sis puag tsis zoo ces qe tawg tag puas tas lawm tiag. Ces koj muab nws tshem los los nws tsis kam, nws pheej ua li puag qe tas li tsis paub tsum li lawm ntag, lawm tsheej hli li ntag. Nws tsis paub tsum li, zoo li nws pheej xav tias nws tseem puag qe no na. Ces yus vib thi keb qhais kom nws rov qab ntaus mus nteg qe thiab kom nws txhob tsauj tsauj li ntawd lawm, nws txhob cuab cuab li ntawd lawm yuav ua li cas no na. Cov niag poj qaib vwm vwm zoo li no mas nws pheej tseem nco nco nws lub zes qe ne, nws lub lav nyob nruab hlis ntawd na, ces nws tsis paub tsum li cov zoo no na. Ces cov zoo li no no ces yog xav kom nws rov qab los mus nteg qe es rov qab ua mom qaib es nyob nuav mov no ces cov niag zoo li no mas koj muab nws tso no mas ib ntsis mas nws mus tshwb saum zes txhua lub zes ho nws mus pw qhov twg mas nws cia li puag qhov ntawd ces zaum qhov ntawd tsis paub tsum li na. Tsuas nws sawv rov qab los noj qhauv no tas ces rov qab mus ua li ntawd xwb no na. Ces cov zoo li no no ces nej xav kom nws rov qab back to normal ntawd no ces yog nej tsis ua li ntawd mas nej tsis ua li kuv yuav piav no mas nws tsheej hli tsheej ob hlis los nws tseem tus niag vwm vwm li no poj qaib na. Ces xav kom nws zoo nws rov qab los nteg qe thiab nws nrog lau no ces zoo li no mas nws tsis nrog lau tsis khev lau li os, lau tseem muab nws ncaws xwb na. Ces nej xav kom nws zoo no ces nej mus lob ib co tauj dub na, cov nplooj los xij cov kav xij nej muab coj los rhaub kom kub kub npau npau ces cov tauj dub nws qhuav qhuav nws siav siav lub no tau cov kua zoo zoo dub dub na yom. Ces nej tso kom sov ntawm ntaud na, kom sov na. Ces nej muab tus mom qaib no txhom kiag mus ntxuav na. Nej ntxuav nws qab xib taws los rau tej qab plab tej ntxuav npaum nkaus li yus txawj ntxuav kom tus qaib no ntub ntub xwb mas, kom nws ntxuav kom ntub ntub ntxaum ntxaum tus poj qaib no mas ntub ntxuav xwb ces nej mam muab coj mus ziab tshav ntuj na. Nej muab nws ua li no da dej sov li no tag ces nws cia sib tag ces tom qab ntawd ces nws qhuav los na, ces the next day no ces nej muab ib co kua xab npum tsw tsw qab ntawd coj los mus ntxuav kiag nws ua ib co kua xab npum na. Ntxuav kiag nej tus poj qaib no tag nrho xwb ces nej muab tso xwb ces nws tsis nrhiav zes li na, tsis nrhiav zes tsis mus tsis cuab li ntag. Cia li zoo li nws tshaib plab los zoo li nws lub cev sib los zoo li nws cia li lub hlwb rov qab khiav los zoo li qub ces nws cia li zoo na, ces nws cia li mus nrog lau, cia li caum lau, cia li kam nrog lau, cia li rov qab li thi puav xwb ces rov qab nteg qe li os. Cov mom qaib zoo li no na, yog vib thi no no ces kuv twb siv los lawm na. Hnub no kuv twb muab tham rau cov phooj cov ywg nej sawv daws hais tias yog nej lub cooj qaib nej pab noob qaib uas muaj ib tug poj qaib nws puag qe, qe puas tas nws vwm vwm nws tsis kam tsum li nws pheej nyob ua cuab qhuj qhej qhuj qhej li no tas li ho nws pheej tsis txawj rov qab back to normal nws pheej zoo li nws nyob nruab hlis ntawd xwb no ces nej ua li kuv piav dhau los no xwb mas na. Ces hnub no coj nej peb los mus kawm txog qhia txog vib thi muab cov poj qaib no ua kom nws lub hlwb ntxuav nws lub hlwb kom rov qab xeev los rau sab maum qaib normal no ces ua li kuv piav no xwb na. Thaum kawg no peb mam sib ntsib rau lwm qhov video na. Nyob zoo cov zoo phooj ywg os, goodbye.